jak i duchowym. Życzę, byście Państwo przeżyli Wigilię i święta w duchu jedności i wspólnoty z bliskimi, by klimat nocy betlejemskiej zapadł głęboko w Państwa sercach. Niech w Waszych domach zapanuje odświętny nastrój. Niech narodziny Pana Jezusa przyniosą radość każdemu z nas i całemu światu. Życzę także, by nowy rok 2018 był rokiem dla Państwa pomyślności i szczęścia. A teraz, Szanowni Państwo, zapraszam na koncert wigilijny w wykonaniu Polskiej Filharmonii Kameralnej Sopot pod dyrekcją Wojciecha Rejskiego. Maestro, zapraszam. Wojciech Rajski, dyrygent, założyciel, dyrektor artystyczny Polskiej Filharmonii Kameralnej Sopot. Maestro, za 35 lat kierowania Polską Filharmonią Kameralną Sopot, za serce, talent, energię wkładaną w promowanie muzyki klasycznej, za to, jak nadaje Pan utworom niepowtarzalnego charakteru, godząc osobistą interpretację utworów z głębokim szacunkiem dla zmysłu kompozytora. Bo Pan jako dyrygent jest szczególnym pośrednikiem między intencją kompozytora a odbiorcą. Za wszystkie wspaniałe wykonania, a nade wszystko za wieloletnią przyjaźń z Wejherowem składam serdeczne podziękowania i z największą przyjemnością wyróżniam Pana statuetką Jakuba Wejhera. To jest dokument świadczący o tym, to jest nasz założyciel, wyróżnienie.